My people, my people, Yul Edochie don cause am for Abuja o. Yawa don gas. He don enter into the wrong G-Wagon. As him put leg into politics, even when they say him papa call and drag him ear, say that place where you dey go, e no go favour your kind of person. I know you, my son. You will not be able to cope. You won't fit in. My people, this matter, as I hear this information, like always, this is what I work. I supposed to come deliver for now. Person as e dey talk am, I come see sense into wetin wey e dey talk concerning wetin wey Seyi Tinubu. You guys know who he is. The current president of Naija, Asiwaju Tinubu im son, Seyi Tinubu, my people. As dem talk am, I come dey hold myself. And I come remember when they talk am say even Papa Pete Edochie told him that people know me very well, but e get places where me, as a veteran actor and person wey I don see so many experience, I no dey put my leg, even with the influence that I have in this country, I still know where my boundaries lie. Yul Edochie, they said, him tell him papa that time say he is from a different generation. Una dey get me so, my people? They say before wey Yul Edochie even landed and relocated to Abuja, he had a very lengthy conversation with the papa, when him papa come advise am say there is no place like home. But if you know say Enugu no dey promise more as e dey promise you before, I will make sure that you go to any other state and do whatever you want, even the Abuja if you want to go. But this politics wey you dey go rush for Abuja, you know say e go dey different. No be the one wey I come lay my hands dey talk say you wan become president. That one we know say na joke wey you dey joke. They say Yul tell am say Judy Austin tell me say she know somebody for Abuja. And with wetin wey we don gather, we are going to make it there. Daddy, you will hear from me soonest. Na so dem say Yul Edochie enter Abuja. And since wey Yul Edochie enter Abuja, the time wey Yul come outside on a solo campaign for Asiwaju Bola Tinubu, all that one dey say Tinubu, dem come dey tell am say get one actor wey e dey talk say him be your boy. Una listen to me, my people. Make una hear wetin wey happen. People around him, even some celebrities, went as far as taking pictures of Yul Edochie and sending it to Tinubu, say, "You really know this person on a one-on-one?" They say Tinubu just shake him head, say, "He's one of them." He no talk again. My people, fast forward to the matter wey dey for ground now. Na Seyi Tinubu o, na Seyi. Make una hear wetin wey Yul Edochie e go do to Alhaji men. My people, according to the information, they said Yul Edochie, he just entered, merged with two business Alhaji men dem wey dey get heavy business for Abuja. I come dey say, ah, he don try o. As he wan enter business, that means to say he no wan enter politics again. The person come dey talk say no be like that. Say Yul Edochie go enter the Alhaji men dem, dupe dem say him be Tinubu boy. Say the containers wey the Alhaji men e dey hard dem to comot, and they are begging them money. When it comes to money, you know how dem dey comot container for Naija wharf. Say you will really sweat it out, you go pay enough and settle enough. They say Yul Edochie told them hoha say he no go talk too much. They will see his handwork, make them leave everything. My people, I don't know of you people, but me, when they come dey talk this, I come dey say, who will believe Yul Edochie at this time? When Yul Edochie, his name, his picture, his matter, e dey all the net. How come two Alhaji men wey dem get business, better business, dem come believe wetin wey Yul dey open mouth talk? They did not even do any research, my people. How person go just dey like this, not do any research for person like Yul Edochie to know if really, really in hand and in heart, in mind reach ground? Now, fast forward to everything. They said money wey dem give Yul Edochie, Y'all don dupe them. No be the one wey dem say Sarah Martins dey talk say y'all. No, that one no be that one o. The one wey I dey talk na the one wey happen of recent. How Yul Edochie now e dey cry call Queen May say make Queen May help am with his connections. Una hear? I dey in shock. I dey surprise. This man no get shame o. He no talk say na Ijele Odogwu Judy Austin na him be right hand woman. Make she comot you from all this now. No wonder na two of una dey waka dey dupe people dem. Una don carry that man enter Abuja. Two Alhaji, dem say no be small money wey dem give Yul Edochie to comot containers from wharf, my people. Una listen. Yul Edochie tell dem say he has connection everywhere. Say if dem no dey see am, say any place wey Tinubu dem get meeting, him dey dey there. Say as a matter of fact, he is having meetings every time in Aso Rock. Dem say Yul carry letter heading for Aso Rock. Him carry letter heading for even Seyi Tinubu in office. Una dey hear this matter? Una dey hear? I was in before I say, ah, Yul, maybe they say no. The thing happen live and direct. They say the thing happen. If people go to Yul Edochie's page now, you will see what he wrote there concerning people wey dem get money, people wey no get money. Dem say that the thing wey dey happen to am o. I was in shock. They say Yul Edochie, dem use Tinubu e go dupe Alhaji men dem. Those people, they no dey eat their one kobo. They no dey eat their one naira. My people, hardworking, my people, men. Na im dem say Yul Edochie go eat their money. Na Arewa men dem o. The worst thing inside this matter, the reason why I bring am na because of say Yul now dey call Queen May, dey beg am say please make she leave anything wey dem dey drag for court. Say please, he know say May Edochie no go like see am for behind Kirikiri. Say inside Kirikiri, he know very well say May no go dey happy if he go Kirikiri. Please make May use her connections. Say he knows that May Edochie knows so many governor wives. Say he knows that May Edochie knows la crème de la crème of people in Naija, no be only in Lagos. Say please, the thing happened that it was the handwork of the devil. Say he no even know when he come dey interact with the two Hausa Arewa men dem, to the extent of telling them that he get connection. Say please, May should help him. Say now, any kpakaram dem go start to dey see am on the media, and the way wey dem go see am, it will not be funny in front of him pikin dem. Make dem talk say dem don carry Yul Edochie go Kirikiri. Please make May Edochie help am. My people, my people, una dey see where Yul Edochie one more time is going. Why he no dey call him papa for this matter? Why is he not telling his father to use his connections? Why should it be May? And why is he telling May to help him? Because him pikin dem, if dem see am, when dem go hear for media say na Kirikiri wey dem dey go, it will not be good for any of them. My people, my people, this man dey use people brain o. And na May, maybe because he knows May very well, because they have stayed for so many years, he knows May's weak points. Please, my people, correct me if I'm wrong. But for me, as I hear this matter, I say because Yul Edochie knows May Edochie's weak point. Na only when person know your weak point, na only when person know how he fit use you, take you, get you, na him go follow that matter get you. For the fact say Yul Edochie dey tell May say make May Edochie help am, at least make him no enter inside Kirikiri, because if him pikin dem, especially Daniel, wey she dey manage all these social media well well, dem come finally see am inside media say dem dey carry am, dem come see am. You know wetin wey come dey talk say dem go dey see am in a way that dem go put am handcuff, say e no go good, e go be like a kind of trauma for the pikin their mind. My people, why Yul are you using this on May Edochie? Go and ask your papa make he help you. Even better still, go and ask Agadina My Baby. No be you talk am say she get connection for Abuja, huh? And I am very sure that na two of una eat that money. My people, my people, una remember say even their former friends say they use somebody money pay house rent. This one wey dem say dem dupe two Arewa Hausa men, na only God knows wetin wey dem use that money do. But still at that, Why a grown up man like Yul Edochie go dey still dey behave like this and using the president of Naija, him dey say na him boy, say, "I am Tinubu boy." So now, Seyi Tinubu don enter inside because this complaint, they don lay am for him table, say, "Na from your office this said person come from." My people, una dey hear? They say they told Seyi Tinubu say it's from his office. One of his workers don dupe Arewa Hausa men. He was surprised and said he no know any of his workers then. All his workers are legit. All his workers are clean. All his workers are very loyal. And then again, they said, Seyi Tinubu said something. "I pay my workers very well. I don't owe them salary. Instead, I most at times add money to their money because I know the economy is hard. So I no get any worker for my side here wey e fit do something like that. But still like that, give me the person's name and bring the picture. Let me be sure." Una hear? Na there wey dem come talk say, as dem bring the person name, dem bring picture, Seyi Tinubu talk say, ha, him don dey tell people, ho ha, tey tey say, this man is a one-man campaign. Una hear matter, I weak. Yul Edochie wey dey come outside say Jagaban, they say Seyi Tinubu talk say he has been doing a one-man campaign. How can somebody be campaigning for something that my father has already won? Can it happen? He has been doing it on his own, but still at that, I am going to teach him a lesson. My people, my people, una carry una joko, anything wey dey see, make una hear wetin wey me myself I hear. Wetin wey dey happen for Yul Edochie current life o, no be the one wey I dey see for social media. No be the one wey dem wan show una for social media. Like you guys know that they always come outside with a different narrative. Wetin wey dey happen with them. Now they say Yul Edochie don dey cry because he don know say Presido of Naija, him son, Seyi Tinubu don take over. And no be only that, they don dey find Yul Edochie. Yul dey cry, dey call me, say, "Please, make me use him connection," because he knows that one phone call wey May Edochie go make, she go calm the waters wey don dey very rough. Na so dem say Yul dey beg. Say Yul don call two again of Queen May's friend that they should add beg Queen May. As dem talk am, I come dey ask say, "Ah, ah, how Yul Edochie come carry get Queen May?" We people get, because we know that. Even me, the last time wey I check, oh, they said Queen May no dey gree pick Yul Edochie call again. Una dey understand this matter? Na im dem come talk say Yul use Queen May sister phone come call am. Im dey beg im sister say, "Please, this one no be say im no want anything, just make him tell May Edochie wetin wey dey on board." Na so ma the information come come outside. Una dey hear this matter, my people. As people come dey say what, dem say Yul dey cry o. No be only crying of crying as in water tears. Dem say Yul Edochie dey in a very tight condition now. He no know any time dem fit just carry am, keep am, make him head dey cool off first of all for Kirikiri. And the worst part be say na only his signature dey in all. Dem say Agadi na why baby signature was nowhere to be found. That means Yul use letterheading of Seyi Tinubu office and then again sign it as Tinubu boy with his signature and stamp. My people of Aso Rock, una don see am? In all, my people, my own be say make Yul Edochie stop to dey send Queen May any message. My own be say make Yul Edochie stop to dey call Queen May. My own be say make Yul Edochie stop to dey pester Queen May, especially when it doesn't concern her, when it doesn't get anything concerning divorce. Make him stop am. Na im be my own. Because if he call him papa, after all, him papa na him dey give am advice. Na him dey tell am how dem go carry waka. Even when Yul Edochie, he said he wan follow Judy Austin, him papa did not say don't follow her. The father did not say don't follow her. Rather, the father said Yul Edochie is of age. So make them bear the consequences. My people, na lie I talk? Na lie I talk? That Kirikiri wey you no dey dodge, wey Queen May don wan no put am. You don see who dey put am now na Kirikiri. Seyi Tinubu. Seyi Tinubu is putting Yul Edochie in Kirikiri. My people, una drop una comment how una dey see this matter. But me, I no like the way wey Yul dey call Queen May for even his own personal problem. Make him solve am. Anyway, na Jesse Queen be this. Thank you so much. The matter wey I hear for ground o, I say make I bring am here. Thank you. I'll be back in a jiffy.